Hello, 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 Jiëŋ Comedian, hello. Ceny Ruɔ̈c Majök on live. Hello, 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 Jiëŋ Comedian. Ceny Ruɔ̈c Majök on live. Basco from Egypt. Yïn ca muɔ̈th bɛ̈ny, kënë yïn puɔl. Jɔl tɔ̈u thïn tɛ̈ɛ̈n yïn ya tïŋ. Wek abï ŋuɔ̈t we yiën Egypt. Hello, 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 Jiëŋ Comedian. Let us have fun. Na nɔŋ raan boring, cïmën diɛɛn, ke yï bɔ̈ tɛ̈n bï wä mat buro. Weekend. Ceny Ruɔ̈c Majök on live. Anɔŋ raan boring ke yï bɔ̈, bï bɛ̈n mat muɔɔr. Anɔŋ raan boring ke yï bɛ̈n, ke yï bɔ̈ bï bɛ̈n mat muɔɔr. Hello, Jiëŋ Comedian, këdë we apuɔl. Na nɔŋ tiŋ dït. Rɛ̈ɛ̈r cï puur acï rɛc mën tën akɔ̈l. Anɔŋ mony dït ya boring, nyan boring, tiŋ boring. Ku araan wën cï weekend ya bore ke yï bɔ̈ bï wä mat buro yïn. Wek aca ke muɔ̈ɔ̈th ëbën wek kɔc cï bɛ̈n tën. Wek aca ke muɔ̈ɔ̈th ëbën. James Wall, yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Adut, yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Deŋ, yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Bäk, bï wä mat buro. Ënë atɔ̈ baai weekend ya köl. Yen ja wïc buk jal dool week kë thïn nyɔl. Yen wek aca ke muɔ̈ɔ̈th ëbën piny nɔm ëbën, kɔc tɔ̈u Egypt, au kɔc tɔ̈u Africa. Ë tïŋ, yek share, yek share, yek share, ba kɔc kɔ̈k rɛ̈ɛ̈r piny puɔth ba ke lɛ̈k bïk bɛ̈n, lɔr yï rɔ̈m thïn, lɔr Jiëŋ Comedian, acuk paat ë jɔ mën thiin athëdë. Yen cakë ɛn jɔ lɔ̈k acuak athok kam thiin tït ɛn wek kën. Ëlë nut dït ë ye tɔ̈c lɔŋ no, wäthɛɛr ë le wok lɔ̈ɔ̈r, yïn jɔl many. Riëny thii ca dek yïn kuɛth, mörol pok. Ke yen anyïïr ke jɔl wïc ba ke riëël bei ëlë, ba lɛ̈k kek yïn lɔ lɔ̈ɔ̈r. Yïn jɔl many käkun ke yï lɔ lɔ̈ɔ̈r. Nut dït ë ye tɔ̈c të no, go lueel ɛn ë tɔ̈c tɛ̈ɛ̈n. Nut dït ë ye tɔ̈c lɔŋ no, go lueel ɛn ë tɔ̈c tɛ̈ɛ̈n. Guɔ lueel ë cap lök lɔ, go lueel ë, ye wën ë ma ka ba luɔi ya. Wek aca ke muɔ̈ɔ̈th kacë. Thot en wiëc ba ŋic thot ë tamam. Wek aya piŋ, acan ë ya piath ënë kë lueel raan bï ya piŋ. Yen ye video rɔm thïn, ku na liu ku cak ɛn piŋ röl la. Aka cï kɔŋ rɔm thïn, ke yen lɛ̈k ke diäär dït, ku lɛ̈k ke kɔc raan boring bï lë Ceny Ruɔ̈c Majök, ke rɛ̈ɛ̈r on live. Jiëŋ Comedian. Lë ke yï bɛ̈n, ready to go. Adi, don't miss it. Thank you, Vasco. Yen nan bɛ̈ɛ̈i ke tiŋ dït thil këdäŋ nyin. Ya iPad ë ŋö yïn ë thïn, ë telephone, ë ŋa dït, bɛ̈ɛ̈i thïn. Abï ja lɔ̈k ayïk rot describe. Yen, taban nin kan ya lueel path, taban de kulu, ke yɛn Ceny Ruɔ̈c Majök, ku kääc thïn tɛ̈ɛ̈n. Alɔ ma ka kaŋ gɔ̈ɔ̈r rin kal tök. Ë tïŋ. Ke yen ya köl kënë ca nhiaar, ma ba lɛ̈k week, wek kɔc cï wok jam Facebook yic tɛ̈n. Kɔc jamahir. Ë tïŋ. Yen ma cɔl Adut. Arin kuc dhëŋ apɛi. Ma cɔl Adut. Adut Akuaar Bok. Nyan Bakuur Laŋic. Ɛn ruääi ke jur col. Rin yen thëja bï math cök thïn. Yen manh nyan dït jur col. Ke yen pa nɛ̈da ku rɛ̈ɛ̈r ke tɛ̈n ka ba lɛ̈k wek lɛ̈k mɔ Rio. Adi. Yen ya köl kënë. Ɛn bɔ̈ ke kɛ̈ŋ kaarou. Lakin kääŋ tök abär apɛi. Ke yen kääŋ tök ŋën de go yen dhaman di nyaai la, ke yen bï ɛn kɔ̈ɔ̈c thïn. Adi, ku dɛ̈t kënë aba nyaŋ ciëën. Ɛn cï lui back up a deal. Yen aca këdäŋ tak ke gät piny ku jɔt ku yal gät ciëën. Adi. Ke yen kë kääŋ bɔ̈ ke yɛn tɛ̈n. Ë kääŋ ë kuëi. Ku jɔl a tik, tiŋ thuɔ̈ɔ̈m. Ku jɔl a wën paande. Ke yïn na ŋaan cie piŋ wäth, cie piɛŋ wec wäth thɛɛr, ke knowledge du yen ja wïc bï bɛn juak yic. Na ŋaan kï ye piŋ tueŋ ɣɔn kënë, ke jɔl cath kek yɛn. Yïn cä tïŋ madam, këde yïn puɔl Abuŋ Gäräŋ. Yïn cä tïŋ thïn tɛ̈ɛ̈n, na ŋaan kï kääŋ kën piŋ wäth thɛɛr, ka bä jal looi këdäŋ. Ka bä jal piŋ ya köl. Akuan wok mat buro, America tɛ̈n. Can bï kɔc nïïm cuk määr ciɛɛŋdan pan Muɔnyjäŋ. Yen raan kï, të yen raan awël mara jɔl yïn bɛ̈n, ë cöu kënic. Tïŋ. Ke yen kääŋ, ë ka, bä kaŋ jɔɔk këp. Ë kääŋ pɛɛth cï raan dɛ̈t, acï lɔ thïn la ka ja cök la yök acï raan tääu këp yic. Tïŋ. Ke yen aye raan lueel ëlä, ɛn ë jɔk ëlä, an ŋaan bɔ̈ lä, ke yïn ca muɔ̈ɔ̈th thïn tɛ̈ɛ̈n. Acï raan tääu këp yic aye lueel ëlä, kan käŋ aa kɔc muɔ̈r nhïïm, zaman tawil, ku röl arac, abuk jal tïŋ ade bï gɔ̈t. Ke yen aye raan lueel ëlä, Majɔŋ acɔɔt wëŋ agöl pagöŋ. Majɔŋ acɔɔt wëŋ agöl pagöŋ. Acï wä lueel ala wäär. Acï wä lueel ala wäär. Ala mïth nhiaan monyda. Acie lök mat kek mïth nhiaan monyda. Bï nhian aŋuan. Ku luk aril lu. Ku luk aril, ku luk aril ka cï luŋ acol cök. Acï luŋ acol cök. Ku acï luŋ kuëi wa muk tïŋ ler. Ler muɔɔc aköl köl. Bä kuëi ariɛl akuak nhom nhiak, nhiak, nhiak. Bä kuëi boor path. Na la kuëi nhom rɔm ke ŋɔŋ aduɛɛr. Ka kuëi amol agör cök. Ka la cur ë jï tën dɔ̈ɔ̈r abï kuëi wïïk ë taar. Ku döŋka, ku nuetka ke tïŋ ye kuëi miëth ke muɔɔc. Luŋ kuëi acï yäth ajuɔŋ. Luŋ kuëi acï dhiɛl ajuɔŋ. Ëna wën aye dhɔl ago bäny muɔc athöör, yek Bible. Go jäl jai. Athöör nhom ë. Ku le bäny dɔm ril. Acï bäny dɔm ril. Ku jäl kuum run juaac run nak raan. Kuëë cï puk dhadiɛŋ ë wiŋ ë. Yen taban, kääŋ ke la ka ja cök la yök cï raan tääu këp yic kia. Ku ajal kaŋ abɛ̈c cök tëtui kia. Ku mën thiin ajal kuany yic, ŋö kën cï röt looi bidhabt. Yen kënë cï röt looi, ë tik en cï muɔnyde thou. Ku nyiɛ̈ŋ piny ke mïth, cï tɛ̈n mïth kadhic. Na wën cï muɔnyde jal wïïk kia, ke yen kan ciɛɛŋdan Muɔnyjäŋ. Të cï mony tik, të cï en thou, ku tik ka koor, ë ke ku ne mɛnh lɔ ye cök, ke yen lɔ wët tïŋë. Can bï mïth mɛ̈th bï ke muk. Yen ciɛɛŋda kan ɣok Muɔnyjäŋ. Taban cie kë kuany apɛi yen kën däŋ ŋiɛc cä bën. Ke yen tïŋ kënë wën le muɔnyde wïïk ya. Aye jal döŋ ke mïth acin. Ku yen na wën paande, ku wën paande kënë. Ë raan guɔ̈p muthabil. Acï raan path. Adïŋ. Ke yen, kë ye lueel, ala yïn ë lök la ɣöt pan ë mɛnhkui kënë. Anɔŋ yic kawanin kë, ku anɔŋ yic athɛɛk. Acie kë yïn bɛ̈n thïn ka harakat, Ka cï rot lëu tënë. Ke yen bɛ̈n cï wën paande bɛ̈n. Acï bɛ̈n ke istihbal cï wën cï tik rac puɔ̈u. Cï bɛ̈n ku lueel path ayï. Yïn ë tiŋ wämääth, na ë tiŋ wämääth wën. Cï wämääth jäl këya. Ke ɛn lɔ ɣöt yïn. Go tik lueel ayï, alë ɛn, ë ganun cï bɛ̈n ke yïn tënë ke buk kɛ̈ɛ̈k ku yï. Lë ku na cï wïc buk kɛ̈ɛ̈k, lë ke kuany, lë ke kuany ɣöt nhial, kuany wɛɛcdu ku jäl. Lë ku du dɛ̈t bï lueel, bï yïn cï muɔl bï piŋ. Ke jɔk athim man thui, ke ram. Göök tik kɔc bën bën la mafi, raan kënë cä wïc, lanu raan ye tik caath këde wën paande, raan aruath ruath, cï raan bï mïth ke bɛ̈n muk. Go tik jai ëbën. Adi. Ke yen ajal buɔc ke tik. Ku ka jal mat ke ke wun lɛ̈ɛ̈n ken ku lueel tïŋ kënë. Ala kënë en looi ke ku bï päl wei, nyin ŋɔ̈ŋ ke mïth ecin. Na le nyin ŋɔ̈ŋ ke mïth ecin kënë, ke ŋɔ̈ɔ̈ŋ nyin en bï en jal a cuɔp wok, bï wok gam buk la ɣöt yen. Jɔl raan ëbën jɔl thiäi, ku ye raan jal nyuc paande, ku jal puɔl ke mïth ye cin këya. Go tik, tik ë tiŋ cï gam Nhialic. Go tik lɔ thïn, wɛ̈ɛ̈ric, ye nhiɔl tuk bï röök bï Nhialic cɔɔl. Lueel Nhialic lɔ mïthkä, ke yïn yïk ë ɛn. Lɔ ku nɔŋ sabab bï yïk yïn ke ɛn. Mony, la muɔnydiɛ̈ kan ë jäl, cï a raan cï thou. Lake ɛn yïn Nhialic. Lake yïn bï jal a mony paandï tën yïn jal a kony ë mïthkä. Raan dïn dɛ̈t aliu. Rin wën paandï kënë bɛ̈ɛ̈i mïthke yic raan ral ral ka bï mïth cïn ke cɔl bɛ̈n wɛɛr acin. Cï raan nɔm puɔ̈u. Yen të wën röök tik ya wɛ̈ɛ̈r, jɔl piny abak nhiäk nhiäk. Ke jɔ lɔ ɣiir lë ka wec pinyic. Ke ye kät kanden thiin dɛ̈t yen aduk tɔ̈ thïn. En yök cï thiäŋ rɛc. Bï gäi pɛɛi le rɛc le ŋö bɛ̈ɛ̈i kën. Ke yen kë cï rot looi, ë Nhialic en cï lɔ thïn, bï en ke dït dindan dhie mac rec cɔl kuëi. Ë lë Nhialic tuɔ̈c tik. Bï kuëi bɛ̈n bï ruu dhɛ̈t wakɔ̈u, ke ku tik anïn. Ë lɔ wïïr bï en rɛc en gut, ku jɔt ku bï, bï en rɛc en gut, ku jɔt ku bï, ku buɔ̈c ëpath. Ke jɔl tik jal nyuc, bï jal daai lë kënë rec kë bɛ̈ɛ̈i, lë ke wiëc bä tïŋ. Wën cï en jal nyuc këya, ke kuëi jal bɛ̈n cï ke rɛc wën cï dɛ̈t, dɛ̈t wën cï lɔ dɔm, ku bï ku mɛt thïn, ku dhuk, ku ben wëlic, ku le ku bï ke dɛ̈t, ku dhuk. Kuëi path cï lɔ wɛl wɛl path, en kan ë lith ë gup eagle. Yani sura de thaab, ë sura cï sura helicopter. Go jal lueel, aywa. Ala kën, ë ka bï a Nhialic diën wäthii rɔ̈ɔ̈k kën. La ka cïn dɛ̈ ɛn cï Nhialic muɔɔc moc. Kë kuëi maksulia tik jal dɔm këya. Rɛc wën aye tik jal looi ku ye mïth, ke muɔɔc bï cuet rɛc. Arëël ke kuɛth de kuur ë ke tɔɔŋ path. Na nɔŋ rɛc cï döŋ ke jɔt ë ɣël yic bï lɔ ɣaac wei. Adï. Bï tik, bï jak, bï gïric, bï lɔ, bï rot ruk, bï rot nyoon jiëëp yic tënë en, bï lɔ you you ke gïric. Kë dɛ̈t ben looi moc aliu. Adï këde wën cï lim Nhialic kan cï Nhialic bɛ̈i. Bï en ke run kaarou. Kek nɛ̈k wën paande ku cɔŋ yök tënë en naak thok de tui cïn kë wïc tënë en ëbën. Ke yen kuëë cï jal piɛɛŋ. Piɛɛŋ bën pï manthaka wën, ku kënë loi rot, bï dhabthi këde aloi rot pan cɔl Ajuɔŋ, Ajuɔŋ Malöŋ Yɔ̈ɔ̈r. Ë pande rɛ̈ɛ̈r, ë pande rɛ̈ɛ̈r Bahr el Ghazal, pan cɔl Awil. Adï. Ke yen, na le wën paande tïŋ, rin akuëëi acï bɛ̈n bï tiŋ wämääth bï muk. Ku ëmën ka lë na thiëëc tiŋ wämääth, ala yiëk ɛn purtha ba la ɣöt yïn, ke ye yeth dhoŋ. Lë ɛn akuëëi, lë ka ba nɔ̈k. Jɔl kuëi kuut awïc bï kuëi nɔ̈k. Rin en aye yup yic lë të nɛ̈k en kuëi kënë, ke tik abï lök dhuk lɛɛŋic. Na le läŋ apɛi, ke lɛɛŋ abï yen jal acuɔp en, abï ye gam, bï lɔ ɣöt yen acän, yen acï nyin ŋɔ̈ŋ ke mïth. Min cï en jai, kë le kë gam en yen, bï lɔ ɣöt yen kënë këdäŋ en, anɔŋ amuk kuëi, ku ye cï ye jaak. Wët cï en de cï raan kuëi jal täc thïn kan wär nhom. Kuëi ee kënë riëël bei nhiak, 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 kë cït kë wën ca lueel ë këë biic kënë. Adï, bï riɛl wïïr ë ye gut rɛc dïït, ku bï, ye gut rɛc dïït, ku bï. Ke yen ye luth en jɔ looi luth dïït ril tör apɛi. Ku jɔl bɛ̈n bï en bï a kuëi en muk nhom, muk nhom tëden bï en mai thïn. Nhiak nhiak ku thaat den yen bɛ̈n bei. Jɔ riëël bei thaa 6 sabah. Ku jɔl lë ke lɔ të ye kuëi mac thïn, an yen alɔ kuëi nɔ̈k. Ke tik, tiŋ nɔŋ kuëi, tiŋ nɔŋ ë din wën. Ke lɛc, ke näk en ɣöt. Ku bɛ̈n bei lë ka bɛ̈n laac. Ke jɔl ke jɔt nyin ke tiŋ wën paande ke lɔ lɔŋ bï wär nhom ke tim dïït ë yecin. Go guaŋ ŋic, na ye wën paandië kën aa kuat lɔ ruath ruath. Alɔ diɛndië nɔ̈k, go biaath cök thïn. Buɔɔth cök thïn ke ye rot thiaan amääth, ke ye rot thiaan amääth. Na le, na jɔt rot jɔ wën wën jɔl bɛ̈n. Bï lath awën en bï yen raan kën. Ke kuëë cï lɔ thïn bï en ke ŋɔɔk ŋɔŋ dïït dhiö, ë lueel ke ŋɔŋ aduɛɛr. Yen gut. Ku jɔ lë ke jɔt, lë bï jat baai ke göök en, rɛc athiek. Go jal ɣöc amääth. Ku jɔl wïc lë ka wïc bï yath wär yɔu bï caŋ anɔ̈k thïn, na ë thou lë ka bï raan tiŋden wën, ka bɛ̈n jɔt. Ke räm thïn ke wën paan tiŋ wën. Yök ke yï täc thïn tɛ̈ɛ̈n. Bï en ke kuëi en curic. Ku cur thööŋ ëbën, ku kuëi thou. Ku yen të jɔl tiŋ nɔŋ kuëi wal acel, ku jɔl lueel, eeŋö cä näk dït yɛn? Ku lueel ka cie yɛn. Ku lek kärɔp, ku jɔ ka lɔ kärɔp, ke kat. Kat tɔ̈ wën cï kat, cï këdhie lueel raan ë kat, on a crime scene. Ku ye dhɔl bën bën lë ka cie yɛn, ɛn cï kuëi nɔ̈k. Yen, wën cï kuëi jal thou këya, rɛc acï kɔ̈ɔ̈c ëbën, rɛc cï bɛn bɛ̈n pan tiŋ wën. Go tik jal athïn bï en ke rec thiin wën riic aköl ɣɔn cï nyiëŋ kuëi piny ëkä. Kek ë jal ɣaac wei, kek ë jal ɣaac wei, kek ë jal ɣaac wei, na lek thök. Ke tiŋ tui dhuk lɛɛŋ yic adïl. Bï cɔk jal ben nɔ̈k näŋ wär kë tueŋ wäär. Ëna ɣɔn akäl tök lɔ wën lë ka tɔ̈c. Ku jɔl ka jɔ dhurup ka lë ka yup yic. Ku Nhialic nyuɔ̈th bɛ̈ɛ̈i yenhom. Ku lueel yïn lë raan cï raan de nɔ̈k, lë ke lɔ mahakama. Piŋ bï la wäl yïn lɔŋ tui. Ku jɔl piny abak. Ke jäl guɔ̈p bï lɔ pan ajuɔɔŋ, bï lak aŋaany thïn, ba laŋ naak raan, yen kuëë cï cɔl ye raan, cï kënë cï dït kën, ke raan adïl. Wën le yen ba lak ŋaany këya, jɔl kuany yic tënë bäny, ke bäny ayï gäi ëbën. Rin dït akï kaŋ la jäl röör, ku bï raan bɛ̈n muk. Ku bï dhɛt tiŋ thuɔ̈ɔ̈m, tiŋ cïn cï muɔnyde thou. Man adu kënë, Nhialic rɛɛc cök thïn. Niŋ adɛ̈t cen të cï raan wën jal caal ë lukic, jal lueel yïn, yïn raan nɔ̈k, ala kë ca nɔ̈k tën acie dït ë raan. Go lueel ka ka looi adhɛl. Atïŋ. Go lueel ke yïn ayïk athöör Baibol ba kueŋ. Ka thöör wäthɛɛr ye kɔc riɔ̈ɔ̈c apɛi. Atïŋ athöör ye kɔc riɔ̈ɔ̈c wäthɛɛr apɛi. Go jai, lueel ɛn, ɛn cï kueŋ. Go lɛ̈k en la, ke na cï kueŋ, ke yïn, yïn cï raan nɔ̈k. Jäl dɔm ku der. Ku jäl yäth, jäl luk kuumic. Ala yïn, ala din kënë, ke puk weŋ thiërdiäk. Ku yïn alɔ thijinic run ku juëc pɛɛi de run kabɛ̈t thijin. Ku kuëë apuk weŋ thiërdiäk. Nɛn de cï luk jal tɛɛm thïn kan kënë. Niŋ dɛ̈t, luk acï jal teem këya ku jal tïŋ wën jal lɔ, jal ka ɣɔ̈k weŋ thiërdiäk. Jal lɔ bɛ̈ɛ̈i bei ku jal yiëk lëër wën. Cï wëndït kën dɛk yup thijinic. Ka tïŋ. Ke yen ë käŋ kan kënë. We aca ke muɔ̈ɔ̈th we kɔc alök bɛ̈n cen. Anɔŋ këp ca ke lueel tueŋ wën, akek ba jal bɛn dhuɔ̈k yic, ba jal explanation more, ba jal looi. Wa mɛt bï rɔ path weekend. Ke yen ë kääŋ kuëë yen ca lueel. Ke yen ya lueel la, Majɔŋ acɔɔt wëŋ agöl ë Pagöŋ. Majɔŋ acɔɔt wëŋ agöl ë Pagöŋ. Ë cï wä lueel ala waar. Acï wä lueel ala waar, ala mïth nhiaan monyde. Acie lök mat kek mïth nhiaan monyde, lɛ̈k bï nhian aŋuan. Rin ku luk ë ril, ku luk ë lir ril ka cï ruŋ acol cök. Riɛl luŋ acol cök. Riɛl luŋ acol cök, ku acï luŋ kuei wa muk tïŋ lër. Kuei lër muɔɔc aköl köl. Bï kuei ariɛl akuak nhom nhiak, nhiak, nhiak. Bï kuei boor path. Na la kuei nhom rök ke ŋɔŋ aduɛɛr. Ke kuei amul agör cök, bï la cur ë jïtɛn dɔ̈ɔ̈r, abï kuei wïïk ë tiaar. Yen ake kep kaka, ɛn ë jɔl a tueŋ mën thiin ba jal yek explain more. Taban, Jiëŋ comedian kë loiku thïn tɛ̈n acie tök. Aka juäc kek loiku. Yen, ba jal yek explain tënë riëny thii rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n. Rin na cɔŋ a yïn ë le Nhialic biök nhom. Ca luel ke Nhialic biök nhom. Na ca yïn ë la rot yök dhurup cït aka yic. This situation. Lakin mën thiin asa, akï bɛn a tïŋ wämuuth rot en, en nɛŋ yïn pursa ke yen. Pursa cï jal ŋaany thok, na cɔŋ a tiŋ dɛ̈t cï moc dhiëëtic mïth. Ku kɛt, zu kɛt maksulia, ku nyiɛŋ thïn. Ku acä bɛ lɔ̈ŋ nhiaar ke wek alɔ wek en. So, en wɛ̈t wïc ɛn en ba kën ba yiëk explain more, acan ba riëny thii kuaan kä, ba ke kony. Wɛ̈t cï e looi ke la wäthɛɛr, tënë wok muɔny Jiëëŋ. Alɛ na cï wämuuth tïŋ, acan ba tïŋ dɛ̈t, tïŋ dɛ̈t cï ka rël ke moc ba yök, kï lë bï a tïŋ wämuuth cï marum cï riääk. Lakin tïŋ dɛ̈t këde cï röt bɛn yök. So, kënë, acï wok muɔny Jiëëŋ yiëk lak, të yök an tik, tïŋ naŋ mïth. Thirik bï en yiëk approach zatu, akuc muɔny Jiëëŋ. Muɔny Jiëëŋ kë ŋic ke thuööt nyan ŋic kë. Kën thuööt, kën na ye thoŋdan English më ŋic bɛ̈n a cɔɔl kïn ke single. Thuööt tïŋ naŋ mïth, kuc muɔny Jiëëŋ apɛi bënë. Ba jal yek breakdown tënë week mën thiin, të nïŋ raan lɔ pursa yök baden yï kony yot yen. Yen tënë ɛn wër ruöny Majök. Yɛn ye naŋ tïŋ wämääth cït tïŋ wën tɛ̈n kënë. Nhial ë tök. Wën tïŋ kën wën akï bɛn puɔth. Rin kë lueel ɛn en këya, të ye luöi en, tïŋ naŋ mïth. Ku wïc ba röt mat en, ku ca nhiaar. Acie tik yeth ë yïn bɛ̈n ku thut ë kaŋ jɔɔk mïth, thuööt tïŋ naŋ mïth ë jɔɔk mïth. Laani barnamij ya tïŋ cï dhiët meth bën, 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 barnamij de bën ë manhdenë bï la cök. A yɛn de cï bɛn thïr bën. Adi. So ka jɔl jɔɔk, wën ca jɔɔk, bï jal a bɛ̈n kë ya ke kïth ya cin, ku kïth na ŋic alawa, ɛn jal lɔ jök ë cï lam. Adi. Bï a lä wat kek jal dhëët. Bï a jal ŋät nhïïm ŋɛla. Lueth abï jal bɛ̈n mën thiin. Adi. Bï a lä wat kek dhëët. Rin wämääth cï jal wïïk ya. Ka lä wat kek ya jal bɛ̈i tënë mïth, ku ya ke jal tɛk mïth. Ku ya ke jal man, ya jal dɔm, ku ya jal lueel ë wët. Lë ye ka thök cï wämääth jal caal ëdë kën. Ka ka ye ke lueel ëbën, aa ka wïc yen bï puɔ̈u miɛt. Lë ka ka cï wämääth caal ëbën, bën, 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 oh. Ku ya lä wat kek ë jal tɛk kek. Ku cï yen ke kïn wën kënë, dhuk kïth ë bɛ̈ɛ̈i ke ye ala muɔc yic röt thol ë thukar ku thuaabin ku ŋa dït. Ku lɛ̈k en lë ku du nyuc, du nyuc, du jɛk ba nyuc. Ka ka luel yï kääc, luel ë tiŋ ë wämääth, Alë ɛn, kë bï ɛn tënë yïn, ke yïn abɛ̈n tïŋ ke mïth, ku ɛn ë jäl. Alë mïth wämääth ka cä cam puɔ̈u. Kë wïc arɛm ë cök, këdäŋ cï guak guöt thïn këya, ë tem aa yïn nɔm cï bilit. Adi. Alë ɛn, ke yïn abɛ̈n tïŋ ke mïth tiŋ wämääth. La dɔm kïth kïn ba mïth ba ke muɔɔc alawa. Jɔl mïth gut alawa, bï gut alawa, tɔ̈u ne kek busy ke alawa den kënë. Ke ka thök nyɔt jɔl ka tuum amääth kua ka puɔl yic aa käŋ easy. Don't go too far. Ka cop yïn. Ë tïŋ cï puɔ̈u riääk wën kënë naŋ ruɔ̈ɔ̈n. Naŋ ruɔ̈ɔ̈n tök ë path. Ati. Bï yïn ke alawa kek jɔl dheet sana këya. Na cï ruɔ̈ɔ̈n jal thök. Ke yï jäl bɛ̈n ke kën thoŋ cä rot adïl, alawat ku biskawit, ku rot thol thukar, ku rot thol ge cai, ku thabun kiith, ku ŋa, ku jäl bɛ̈n ë cï la dot dot. Bä rot luɛɛŋ thïn amääth, ku jɔl, ke yen la ka jɔt ë nyin ke la, ke tïŋ yïn, ke yïn abɔ̈ thamam. Ë ka jɔl mɛnhden tök yɔ̈ɔ̈k ëlë, luɔr ka wulën kan, ka cï bɛ̈n. Jɔl mïth bɛ̈n wälën acï bɛ̈n, wälën acï bɛ̈n, wälën acï bɛ̈n. Ye kïth en jɔl ɣɔ̈k keek. Jɔl kïth jɔl dɔm këya. Ë kïn thiek arït, ke kië ya në gërïp alip in ca muɔ̈r. Jal kith jat ɣöt. Ku jal nyuc. Yen ke dhɔ̈ŋ wämuuth thiin koor kënë ke wäär nyiɛ̈ŋ piny. Yen jal cɔl abärda manh wämääth. Jal a ruaal nhom ku ye jal lueel, wɛ̈t ke cäät wämääth ëbën. Alë ŋu jɔl wämääth ke caal ke lɔ mën. La kënë cäät panda ëbën. Ke bën, bën, bën. Lɛny anë ŋu jɔl ki, ŋu kën jɔl wämääth, jɔl en yïn rum ke lɔ mën, bï kɔc caal ëbën baai. Këdäŋ wïc puɔ̈u miɛt. Kɔc aa bɛ̈n amääth. Të bï yïn tën tiŋ cï muɔnyde yïk pagado, a year ago, ke bär be ihtiram. Na bär lëk lëk të më raan tën ka bï riël wei, ka bä tïŋ. Ë tïŋ. Ye mïthken ka kek jël jal leec apɛi. It's all about mïth. Don't say nothing about her zatu. Bën, bën, bën. Ë tïŋ. Na jël, na cä jal muɔɔc ë cäi ke ya ku yïn acï yöp. Ke jal lueel ë tiŋ wämääth la bärda. Jɔl bɛ̈n ku jɔl jal nyuc ë yï lɔ. Ku jɔl lueel, ku jɔ, ë jal löŋ jɔt. Yïn däŋ sana ke yï dhët cäi, ku thukar, ku ŋa. Ë baad sana ke jɔl yïn ë nyuɔ̈ɔ̈c yï lɔ̈ɔ̈m kën ba jal lɔ̈ŋdu lueel. Tiŋ ë wämääth ba nyuɔ̈ɔ̈c alɔ̈ŋ, ku jɔl bɛ̈n, ku jɔl nyuc bamba. Ke jɔl jal lɛ̈k en la yïn. Yïn kïn wok acï Nhialic acï wok bɛ̈n luɔ̈ɔ̈i ë ruɔ̈ɔ̈n wäär cï jäl. Bï lɔ thïn bï en ke raan ril ë tör en ë jɔl nyaai këya. Ku jɔlku döŋ tëmëndanë. Ke yïn tiŋ ë wämääth, Kë lɛ̈k yïn ë tök, cie yïth jal päl piny tamam. Ëdï, kë lɛ̈k yïn ë tök, yɛn mïthkä, mïth cä ke dhiëëthkä, aa mïth wämääth tamam. Wäär en le wämääth thïn bï wo cɔɔl ëbën tën, ku lueel ke thiak yïn. Kɔc ke rɛ̈t tën ëbën bën kɔc acï kaŋ diël ë löŋ ŋic. Ku yɛn, yïn aguɔ gam nhial. Awïc bɛ̈r, akëdäŋ lɔ. Yïn aguɔ gam nhial, nhial ku thiëŋ thiɛɛk ɣok yïn ɛn, ɛn cïn löŋ thïn ëbën yïn anhiaar apɛi. Ke yïn tiŋ wämääth, kë töŋ en ë wiëc ba lɛ̈k yïn. Wämääth kan acï Nhialic këde nyaai. Ku mïth cï dhiëëthkä aa mïth röl tör apɛi. Yïn ë raan, yïn kïn yïn ë tiŋ kuc yic piath. Kën en ë luɛɛl, awiëc ba röt mat yïn. Rin bä bum, ba yï bɛ̈n kony ë muɔ̈ɔ̈k ë mïthkä. Ku kë lueel ɛn en këya, ee këdäŋ awiëc ba yï muɔɔc ë löŋ tiŋ wämääth. Rin ë nhiaak ë ku cɔŋ aa ɛn lɔ thïn ba yïn a dool nhom, ba yïn a dool nhom. Ke yïn ë dɔm ɛn ë löŋ. Ba lɛ̈k ɛn ayïn wä bï yïn pan aca lueel lä ke muɔ̈ɔ̈k, yïn abï na bɛ̈n kony muɔ̈ɔ̈k ë mïth ë wämuuth. Eeŋö cï naŋ läp ku door raan ëmën? Lë tɛ̈ɛ̈në ke yïn aca dɔm löŋ tiŋ wämääth. Ke ɛn, kë bï yɛn acie mur yïn bï yɛn. Ee ku ba yï bɛ̈n kony, ba yï bɛ̈n kony ë muɔ̈ɔ̈k ë mïth. Ka ke löŋ tïŋ, të ye kɔc dït jiɛɛm thïn kan ëŋën. Të lueel yïn kë, të bï yïn këya, tënë tiŋ ë marum. Ɛn ë mutakit tamaman kë bap ë ŋɛɛny thok tënë yïn. Ku na bär ë ŋaany ŋaany ë path, wallahi, ke yïn bï riël wei, yïn bï lɔ tɛ̈mec apɛi. Ëtï, tɛ̈ɛ̈në ka jɔl bɛ̈ɛ̈r. Jɔl lueel ameth. Ala yïn, ŋu jam yïn nhom meth? Në ŋaan cï kët löŋ, aye yïn, yïn tak en kë ril cït kën. Na nɔŋ raan cï kɛt nhom wël, ye yï wulën, ye wac, ye ŋa, ke lɛ̈k yɛn ba piŋ rin ba lɔŋdu jal bɛ̈ɛ̈r. Wala du gam, du gam lɛ̈k nɔŋ raan cï tɛk nhom. Ë ka lueel lɛ̈k aya ka lom. Du gam bën, ma cuɔl. Adi. Bɛ̈ɛ̈r tëdun dɛ̈t luel këlä. Luel ë tiŋ ë wämääth. Yïn. Löŋ ca jal lueel tënë, löŋ ca riil nhom ëbën ëbën. Yɛn pan ë wämääth. Ku mïth path ca dhiëëth cït ë kä. Barakallah fik. Yen raan dɛ̈t en tiɛɛt bï aa yen jɔl ɛn bɛ̈n pïk kɔ̈u la yïn mïth wämuuth kek kak. Të cï en lɛ̈t dïïl path en lɛ̈t dïn ɛn. Käkkä aa mïth ma, mïth wä, mïth wämääth. Ye ŋa mën tën ye ɣël ë kënic? Yen tiɛɛt bï aa yen jɔl ɛn bɛ̈n pïk ba piëk yïn lë lɔɔr. Kë jɔl la ke ciɛth löŋic, kë la yök cä riɛɛc piny ëbën ma cuɔr. Cïn raan ë toc yïn. Kë jɔl dhuk la ye yïn, yïn tak kën. Ka luel la ke yɛn ɛn ë tak en. Ku yïn tiŋ ë wämääth jam acie looi bï looi bär cök. Kɔc ɣël ë yic tën, ma yen ye lueel ka bï lat nhiäk ëlë, ŋö jɔl tik röt lök dhök piny meth këlä, ke yïn nɔŋ nhom wën, ë wat löŋ nhom. Löŋ guaŋ ŋic ku adaai kɔc puɔ̈th. Të yïn daai nyin, ke yïn ë cïn puɔ̈u. Raan macär apath bï adaai puɔ̈u, nyan tik ë guöp riɔ̈c. So, ë yïn wat ë kën nhom, bï a yïn wat ë nhom. Ka tïŋ, na lueel ke yen na, ka bï këdäŋ looi. Ke yïn jal la thïn ku jɔl lueel, yïn tiŋ ë wämääth acie yïn, yïn tiɛɛt aya. Bï a yïn, yïn lɔ kɔc lim tɛ̈ɛ̈n la week la yiëk ke yɛn wën thiinë. Ba bɛ̈n kuɔny muɔ̈k ë mïth. Acïn pan ë ye looi thïn. Ee yɛn ɛn ë bɔ̈ ba lɛ̈k yïn tiŋ ë wämääth, ku ye mën ka lät acï ɛn thök kek yïn lä. Ke kɔc yïn ë cïn nyuɔɔth ɣël yic tën, ke yɛn abï jal lɔ tënë keek, ku këden ye ka lueel ba piŋ. Bï na nɔŋ raan cop awei pan ë wämääth, ye kɔckä. Wala nɔŋ raan ye yök, mathalan, cït ya päl tiŋ ë wämääth, bï lök bɛɛr, bï nyin lök bäär, bï lök nyin ŋɔ̈ŋ. Ë ka ba jal piŋ. Ma këde yïn cï, yïn yuen wat nhom. Yen kë wïc kan bas. Adi. Acï wïc bï lueel anyan tui, dhɔ̈ŋ thiin en cï lök miit. Ku ŋa dït. Awïc bï a lueel ke dhɔ̈ŋ thiin dhät en cï bɛ̈n. Ku lueel ke cï nyin riɛl tör lë pan mɛnhë ke cï naan dɛ̈t wïc thïn ke yen. En nyuc thïn. En të dïk en thïn kan kën. Ka tïŋ. Ke yen. Kë löŋ jal, na cï löŋ jal thök ya. Acï jal ŋic ë yïn maksulia ë nyaai yïn bï këdu ala kuany yic ku yen aliu thïn. Ke jal thok jal gua wel këlä ku jɔl këdäŋ jal duany kɔ piny jɔl luel. Tiŋ ë wämääth jam. Acie ɣöc ë path. Yɛn aya yök cï röör cï thok ë jam. Ke yen yïn, piny kïn acï cuɔl. Ku ba ɛn ŋic aŋuööth käŋ kɔc cam. Tïŋ na nɔŋ pïtic, ke cap keek bɛ ya guöp, bɛ ya ba laak. Ka jɔ lueel bï këc, bï këc. Ma yïn ja bɛ jiɛɛm, you try to be funny here. Gadi, këdäŋ thomic. Ka jɔ lueel bï këc, bï këc, bï këc. Meth. Le ye kɔc guɔ laak path kia. Le yïn cï le ke ciec. Adi. Ke lɛ̈k yen le yïn. Okay, acïn këdäŋ na ca lueel le yɛn acï laak paandu. Ya köl. Ku anɔŋ yomdun nɛt tit. Bï ɛn jal laak pït tuc tën. Ke yïn, aca gam, rin yïn yïn tiŋ wämääth yen thɛɛk apɛi. Na mën ɛn naŋ këdɛ̈t ye riim kɔ̈u. Ku mën jiɛɛm ɛn ke yïn kën kɔ̈u acï la yut yut. Cï ye cɔŋ yiëk massage aya. Ma yïn ë mɔnh ril nyin. Cï ye cɔŋ thany kɔ̈u. Ɣɛn cï kɔŋ ŋoot. Abï jal lueel, abï jal lueel yïn, ë? Atïŋ. Wï nyan tik tɛ̈n ke dal. Të cï en dal ke tïŋ en ke kërɛɛc puɔ̈u wek dɛ̈t loi thok. Këdäŋ wïc ba nɔ̈k dɔl path. Ku ŋic löŋ abär cök këdäŋ path ma yïn ajal bɛ̈ɛ̈i amääth. Bï ciec luel jur. Tïŋ wämääth cɔŋ athany kɔ̈u en kë cï kɔ̈u ril wei. Yek ɛn massage thïn nyɔɔt ba jɔɔk yɔl cök tën. Läät ba bɛ̈ɛ̈i aŋök. Na lɔ ɣet aŋök tën lë, ke ɛn abï rot jɔt ku jäl. Ku yïn ë cä ben thiëëc, ee yen kë töŋ liɛm ë yïn kän. Mïth käk aa muɔɔc alääu wun thɛɛr, aa guët, aa kuɛth, aa cït lɔ ɣɔnden, ba yï dï nak. Yïn ë jäl käkun ke lɔ ŋään somewhere. Ke jɔl wo nyin ŋëlä ku jɔl lueel lë, ala ciɛny yïn ë mustabel wallahi. Ayok tik ye lat ke cï gam. Tiŋ lat de këdäŋ we ayï thiɔ̈k kala. Tati. Tiŋ cï wïc, wala nin ku lueel tën yïn that. Ati. Ala ciɛny yïn ë mustabel kalas. Ke lɛ̈k yen ayïn palace mustabel dun ye lueel kënë. Ku ɛn min nhom acï röt jɔt ye guöp. Nhom akääc ëbën. Ku anɔŋ këdɛ̈t ye jal looi yïth, ba yïth aciët alum mar. Yïth awïc bï, anɔŋ kë näk yïn. Yïn atuany. Lɔc massage looi bï ba jäl. Ku wɛk yic piny. Ke lɔ yï këdu aba yic wën ma. Ka tïŋ. La yïn ca yiëk massage, ba yï ja ɣɛk yic piny tën, ku jɔ miëth cï jal a lueel, ke ŋö kënë loiku. Ka tïŋ. La ka cie yic, la yïn de lueth, de lueth. Na ka kun ŋɛn kek, la ka cï de kaŋ piŋ, lɔ jäl lɔ niɛn. Ai miäk wa bï jam. Ke bɛn kök. Bɛn lueel kalas, ke yïn tïŋ wämäth acïn jai la massage acï loi. Acan ba ŋic ɛn, ɛn ayï jam kek yïn adïl, ku jam kën bï la nïn ye puɔ̈u. Bï na nhiäk ke ya pääc kek yen. Cɔŋ amiit cök ba cök atuɛc atuɛc, ɛn cï kɔ̈ɔ̈c luɔi apɛi aköl. Yani, thak thak my crane, wala iluel da dhiök kën. Adi. Ke jɔk, ka adi, ku cök kaka ya ɣɔk ke wun thɛɛr, cök kaka go luel cök ma, na cök ŋuɛrɛ thïn, cök aŋuɛ̈ɛ̈n. Adi. Jɔl miit cök, ke jɔl ka jiɛk, la ka dɔm cak tök. Kol makei, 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 yo. Be cin liɛr thuat ke adë. Lɛn ka lueel apɛi. Ala cï nɛ̈k ka nyan tuuc lë bï ye kun en thɛɛl. Ke ram bï cï dany ariak riak. Ye löŋ en lëk yïn ke löŋ jël miɛt yïth. Na dɔl ke cï lec, ke cï lec abiör. Ku nyär macar. Na dɔm acuk kan ka cï cin liɛr thuat. La yïn gam yïn path. Bɛn cök dɛ̈t miit lɔ tueŋ, ŋö lɔ tueŋ. Wek ajɔl we cök miit thala yic. Ati. Na le tuɛc ke luel hai. Na cï le tuɛc ke luel lɔ̈k miit. Bï raan dï miit cök ëbën ëbën na ca cök thök. Ke jɔl lɛ̈k en la yïn. Wën miit en cök ya cök ai jat ye ɣäm ka guuc keek, ke jal a miit thïn tɛ̈n. Yïn ë too close. Bär ba jal lɛ̈k yïn tɛ̈n, të jɔl yïn en jɔl miit cök lä. Ke jɔl lɛ̈k en ayïn lä, të ya miɛt a cök tɛ̈n lä ka naŋ kë thiin cï wääc thïn lä yek a cäk kuda. Ala yïn ba miit cök, ke kɔ̈u cïn en abï la tuɛc tuɛc ëbën, ku yïn abï lök nïn. Walai miäk, yïn abï diëŋ a kuek nyin pal. Lol ke jɔl dɔk, jɔl ë miɛt cök dɛ̈t, niŋ miɛt cök dɛ̈t ka yök ke lɛ̈k yïn la bɛ̈i. Jɔl miit cök apath wën ëma, du kuc looi. Ka bën, ake ka bï dhël cɔl apuɔlic tën yïn. Ati, jɔl miit cök apath, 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 ba Rin cök acï lok ril wei mën tënë thou wämuuth. Cök acï lok ril wei ku yen akï moc bɛn gɔ̈ɔ̈t guöp. Yani, la ke gɔt guöp ke la ke jɔl miööt ye guöp bën. Bï jal guöp ayom. Ku looi cït cä parip tïŋ. Ku looi lëkë bï a nai nai ni la cuɔth cin, ku na yök tik ye nai nai cuɔth cin, ke däŋ ke löŋ ë tamam. Ka tïŋ, cïn ë jal looi cök, cïn ë jal puɔth looi cök, cöi aca yök cök thak thak ë tamam. Ke jɔ lɛ̈k en tïŋ wämääth ɛn ë jäl, yïn kan yïn ë cä pɛ̈n pït tuc wën. Lë ka cä puk ya guöp paandu tën. Lë ke ye nïn ɛn cie kën nïn ya kï laak ɛn ë jäl. Tïŋ wämääth ɛn abï lɔ bɛ̈n nhiäk. Ku ye tik ɛn amutakit. Lek ku lek bï ya lek yïn, le muɔ̈ɔ̈th kïn ë piny kïn ë muɔ̈ɔ̈th kïn ë cï ruk, piny acï cuɔl cut, ke cïn të ya tïŋ. Le ɛn yɛn ë man ë jɔ lööny dhilic tën, ku na naŋ kë yök ɛn, ke ɛn kïn ë cï lɔ̈ŋ dhiëdhiɛŋ aa lueel. Aa nyan tik ke lueel yic mɛɛn, acä wïc bïn acin wä. Nyuɔ̈c tɛ̈n pït tuc aba ke gem tɛ̈n yïn. Ke jɔl thok guäŋ ke lak jɔl dɔl ke löŋ ëbɛ̈n. Ati. Kï jal muɔɔc pïu ku ya bä laak. Yen ayuc ba kɔc thïn ëtɛ̈ɛ̈n rin mïth arɛ̈ɛ̈r Facebook kënë. Ɛn cï ben la tueŋ ɛn ciɛc. Ke yen wek ka cï wek jiëk comedian ku wek kɔc rɛ̈ɛ̈r Facebook ëtɛ̈ɛ̈n ëbën, wek aca ke muɔ̈ɔ̈th. Tɔ thïn ë tueŋ kënë, I believe cïn raan lëu kuc ŋö yïndä. Ke yen acie moral da kënë. Moral da kïn këlä. Wai kɔc thïn tɛ̈ɛ̈n, ë? Yɛn wek aca ke leec. Ku wek a bï bɛn, ɛn bï bɛn bɛ̈n kek ke muɔ̈ɔ̈r, I believe 20 something minute acä nɔ̈k. Yen kan yen kë töŋ cï yek thamu tën, wo comedian, Jiëŋ comedian, bï raan a jam 20 to 25 minute. A bɛn video looi kë bär apɛi, ka ben nyak. Ke yen wek aca ke tɔ̈ɔ̈ŋ, dɔ̈ɔ̈r Nhialic ke wek, ku have a good weekend, wa bɛn yök kɔ̈k yic. Bye.